Tongeye kubaha ikaze, banywanyi bacu, bakunzi bahire muri kwikana mu mpande zine z'isi. Kaze muri kano kanya tubitse kugira s'abonner ariko canke kugira subscribe batarabikora. Ababikoze nabo turabashimiye. Umwanya witwa bahitiyemo kubereka video iteye igomwe y'ikarashishi y'igisirikare ca Pakistan n'igisirikare c'Ubuhindi, aho bari baramutse bahimbaza bino bihugu byose bibiri umunsi mukuru wahariwe ukwikukira wa bino bihugu. Rero iyi défilé y'igisirikare ikaba yarabereye ahitwa Attari Wagah Border, aho rero hari umupaka usanzwe igihugu ca Pakistan n'igihugu c'Ubuhindi bahuriyeko. Umupaka rero ukaba utari ku mugwa mukuru w'Ubuhindi canke hafi y'umugwa mukuru wa Pakistan, ariko rero umupaka ukaba uri mu burengerazuba bwa Pakistan, ndetse ukaba no mu buraruko bw'igihugu ca India. Aha rero ino karashishi y'abasirikare ku mpande zose zibiri kuri ino mupaka bino bihugu byose bisangiye, ibi ikarashishi iba yateguwe mu kugira ngo baramukanye hagati y'abanyagihugu ba bino bihugu byose bibiri, nk'uko bama babigira. Rero basanzwe bino bihugu byose bibiri bihimbaza umunsi mukuru wo kwikukira byose hamwe ku itariki 15 z'ukwezi k'umunani, niho bahimbaza umunsi mukuru wo kwikukira kwa bino bihugu bibiri byose. Rero ubu bakaba bari bamanutse bahimbaza umunsi mukuru wo kwikukira w'imyaka 76 imaze bino bihugu byose bibiri vyikukiye. Abasirikare bamwe rero mubona bambaye ivyirabura ni ku ruhande rwa Palestine, ku ruhande narwo n'abasirikare b'Ubuhindi. Uko niko i défilé igenda. Nk'uko mubibona rero, abanywanyi bacu, murabona ko iyi défilé ari défilé iteye igomwe by'ukuri. Iyi défilé aha kuri runo ruhande turiko ubu ni ku ruhande rw'igisirikare c'Ubuhindi, aho rero nkuko mubona bariko baritegura kugira ngo baje kuramukanya na bagenzi be ku rundi ruhande ba Pakistani. Aho rero nkuko mubona bariko bitegura bishusha, umupaka bamaze kugurura. Aha rero umwe wese ntawushobora kurengana uyu murongo uri hagati na hagati. Nk'uko mubibona, umurongo niwo ugabura bino bihugu bibiri, igihugu ca Pakistani n'igihugu c'Ubuhindi. Nk'uko mubona rero, umusirikare ahagaze ku murongo umwe wo ku ruhande rw'Ubuhindi, uwundi nawe ku ruhande rwo hakurya ahagaze ku murongo w'uruhande rwa Pakistan. Aha rero nta musirikare n'umwe yemerewe kujabuka ngaha, kuko yoba akoze amakosa akomeye cyane rwose, kuko uyu n'umupaka wemewe n'amategeko ugabura bino bihugu. Ni ukuvuga ko atawushobora kujabuka wagenda mu kindi gihugu atabifitiye uruhusha, adafise icyangombwa, uburenganzira, ari passport canke ikindi kintu bahuriyeko gituma umwe ashobora kuva mu kindi gihugu akagenda mu kindi. Rero aha baraza barara uko babikora kose, ugerageza kwirinda kutarengana uyu murongo wo hagati muri bino birori, nk'uko vyama biba igihe cose bafise uyu munsi mukuru wahariwe kwikukira kuri bino bihugu bibiri byose. Baragira n'ama défilé, kandi abanyagihugu babo kuri izi mpande zose baba bahari. Ku ruhande rw'ino rw'Ubuhindi hari abanyagihugu benshi, no ku ruhande rwo hakurya rwa Pakistani naho nyene hari abanyagihugu benshi. Abasirikare mubona bambaye ivyirabura nabo ku ruhande rwa Pakistani, nk'uko mubibona aba na Pakistani. Bino bihugu rero bibiri bikaba vyikukiye ku munsi umwe, kandi bikaba bifise byinshi cane rwose bisangiye muri runo rusangi. Ariko rero igikomeye, nubwo bisangiye byinshi kandi vyikukiye ku munsi umwe, rero igihugu c'Ubuhindi kiratunze cyane rwose, ariko igihugu ca Pakistani muri kino gihe kiboneka ko ubutunzi bwaco bwifashe nabi cyane rwose, ndetse gishobora kuja mu byago bikomeye cyane rwose, na cyane cyane ko kino gihugu ca Pakistan ubu kiri mu madeni hakomeye, aho vyankiye kumvikana ko ubutegetsi bwa Imran bugaseswa, bwa minisitiri wa mbere Imran wahoze ari umukinyi wa cricket bugaseswa. Rero wari umukuru wa opposition akaba yari yaciye ashikira ubutegetsi, aho biboneka rero ko hari injyane zikomeye cyane rwose hagati muri kino gihugu y'abanyepolitike, abatavuga aba ari muri leta n'abatavuga rumwe na leta. Aba bari basanzwe batwara ubu bari ku ruhande rw'abatavuga rumwe na leta, aba bo kwa Imran. Aha rero aho muri iyi minsi hari amaze iminsi hari imyiyerekano, ndetse n'ubu Imran bikaba bivugwa ko yoba ariko ategura imyiyerekano ikomeye. Rero aho kino gihugu ca Pakistan muri kino gihe kiri mu bihe vya politike bitoroshe cyane rwose, ndetse igihugu c'Ubuhindi cagiye kirafasha co kimwe n'ibindi bihugu, ariko rero biboneka ko n'ubu bakiri kure ugereranije n'uko économie yabo yifashe. Kiri mu bihugu biza ku rutonde rwa mbere. Igihugu ca Pakistan muri kino gihe gishobora kugwa mu byago by'ubukene bukomeye cyane, mu gihe ku rundi ruhande rwo rw'Ubuhindi bobo ubutunzi bwabo buriko bwifata neza, ndetse igihugu c'Ubuhindi kiri mu bihugu ubu ubutunzi bwabo twavuga ko kuri iyi si bwifashe neza cyane rwose, ndetse kiri mu bihugu bitunze cyane vyo hafi biboneka kuri uno mugabane w'isi turiko. Reka rero tubareke kubicisha amajambo, mukomeze mukurikirane défilé ya bano basirikare, irateye igomwe. Mwirabiye ko byagiye bigenda. Turagaruka hanyuma dusoza ino nkuru. Mukomeze gukurikira. Nk'uko mubibona rero, bino birori biba vyakuruye isinzi ry'abantu benshi baba baje kwirabira ino défilé ya gisirikare. Ino défilé ya gisirikare yama ibera hagati y'umupaka wa Atari Wagon Border. Niho rero bino birori vyama bibera vy'i défilé y'igisirikare kubaba muri kano karere. Abanyagihugu rero benshi baba baje kuraba ku ruhande rwa Pakistani n'uruhande rw'Ubuhindi, baba bahishikiye kugira ngo birorere ino karashishi ikomeye cyane y'igisirikare. Ibindi birori nyamukuru biba vyabereye ku mirwa mikuru y'intara ndetse no ku mirwa mikuru ya bino bihugu. Aha rero habera ikarashishi gusa ya gisirikare, aho bisa no kuramukanya kw'abasirikare ba Pakistani n'abasirikare b'Ubuhindi. N'aha rero duciye turangiza twebwe. Mukomeze mukurikirane ino karashishi. Mwakoze rero abakurikiranye mwese iyi défilé. Mubona mugire commentaire uko mubibona iyi défilé. Rero nkuko twagiye tubibabwira, n'abasirikare ba Pakistan n'abasirikare b'Ubuhindi baba biginana bakaramukanya, ariko icyitonderwa ni uko atashobora kurenga umupaka ngo yambuke aje ku mupaka wundi, nkuko mwagiye mubibona. Rero mwakoze, twibutsa kugira s'abonner cyangwa subscribe, ndetse musharinge kugira ngo n'abandi bashishikare gukurikirana ibiganiro byacu. Mwakoze, mugubwe neza, naho utaha nkuko vyama mu yandi makuru.